Madaydayaw iti Diyos Ama, ama nakabalin ti so amin. Kasin nakipalpalawag karigitoy, akay papanan digitoy. Iti may panggap, iti linaon, tulokot ti pagbasaan. Tadigiti kapsat atapik, kas adda, may bagbagana, iti linaon, iti Biblia, iso, iti panakisalakan, iti kararwa. Tadigiti kapsat napapatag ngayon na ibagbaga, kas mabasa, iti Roma 2 iti 10. Gloria dayaw kental na iti magungguna iti so amin ngagaramid iti naimbag Hodyo man uno Grego man kas kinunana. Takas kinunana no datayo nga Kristiyano iti pagdaydayawan tayo iso iti Dios ama nakabalin sa amin ket iti digitoy kas Muslim iso iti bagbagada nga awaganda ala ngem may samot laeng iti Dios ta iti Dios iso iti nangaramid ti so amin iso nakit maysa nga espiritu ngawan iti nakikita kenkuana. Tadigiti kapsat apagilasinan iso iti panangisalakan iti kararwa saan ket nga iti kabukbukodan laeng alasag tintay salakan. So di kita kabsat iti napapateg ngayon na ibagbaga kas linaon iti lokot ti pagbasaan nga nanipod idi punganay iti daan atulag ken iti baro atulag. Tadi iti kapsatin na ibagbaga kas napateg ngayon na ibagbaga no kasano itin tayo panangadal panangamiris kadigiti umiso adapili kenin tayo ornusen kas ibagbagana nigitoy ada kailanadan na. So kaditi kapsat ngayon tayo panangammo iso napapateg ngayon tayo suksukimaten kadigitoy asasao. Iso nga kakabsat digitoy kas kinapateg ngayon tayo aramiden saan lang nga gapo iti religion no diket gapo itin tayo panagpamati asi tatalged ngayon na ibagbaga. So kadito kapsat nakipapaabot gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube tadigitoy ano sanyo akitaen ken alingagen digitoy asasao. Iso digitoy kakabsat kinapapateg nga kas tanda kadigiti nagkakauna idi nga tattao anapudno anagdayaw gapo kadigiti mamadto ken inggana iti may ti baro atulag ti paset na po nga Jesucristo nga imay met kadigiti adalan na adang isursuro ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.